programang Lakaw Maghiras. Ini ang programa na mataoning impormasyon manungod sa ika-500 na taong selebrasyon kan Kristyanismo sa Pilipinas. Mga istorya na nakaka-inspirar asin makapagpapairarom kan sa tuyang katolikong pagtubod. Mga giya pasiring sa padagos nato na paglakbay. Lakaw Maghiras. Digdi sa DZGB. Na taon na biyaya, salamat kagurangan sa imong banhi. Misyon na tinapos sa mong puso, sa diri mi iniaatang, danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami, kagurang na. Maray na hapon! Good afternoon, Pilipinas! Mga Bicolano sa manapartikan mundo. Good morning, good afternoon po mga ka-diocese. Nakatutok po sa DCGB Radio. Kanya pong aldaw ni Miyerkules. Welcome po sa programang Lakaw Maghiras. Sa tuya pong partan mo niya na paghahapon, mga tugang dahil iba si Father Rex Arjona. Sa muya pong pag-iistoyahan mo niyan. At may kinaraman po sa Diocesan Commission on Ecclesial Communities. Ano ang kwan kaini? Ano ang mga trabaho kaini? Ano po ang naging function kaini? Mga tugang sa tuya, tabing diocese, ano po ang mga mission kaini sa tuyang diocese? Asin ano po ang mga naginibuhan na kaini? May kinaraman po digdi sa DPA 3. Siring man ano po ang mga recommendations na dapat pagibuhon para po man po marang kita. Ano nga ang trabaho kan ecclesial communities na yan? Ano nga ang trabaho kan Commission on Ecclesial Communities? Ang mga biyaya Kita po bilang mga Katoliko, maski mga non-Catholics, may karapatan kita na maaraman kung ano po mga tugang ang trabaho kan sinabi ng komisyon. Okay? Asalin niya po mga tugang si ka-diocese na Rex Arjona. Father Rex, maray na hapon tabi sa imo. Maray na hapon tabi, ka-diocese. Yes. Andre, sa mga naghihinan yun. Magayon po yung topic tagon yan. Nagpapadagos po kitang pag-introduce, pagpabigit kan sa tuyang mga diocesan commissions. As in, siyempre, ang buhay kan sa itong dioceses, inipuan sa mga central players, structures kan sa tuya, and ecclesial communities. Yes, sige na po ha. So may mga hapot-tabi o clarifications, nga ni po na makapag-participar ka mo, mag-text lang po sa sakuyang numero na 0995-398-1813 at saka po sa 0928-777-5548. O pwede man po sa chat box kat sa tuya tabing Facebook Live ngunyan pong paghahapon. Sige na po, Father Rex, punanta na po sa tuyang... Pero bago mag-greet ko na ako kay Kuya Nonoy. Ayun nga pala, si Sir. Happy birthday tabi, Kuya Noy. Yes, happy birthday, Sir. Nasa konsa ngunya si Sir, nagbuburo bakasyon ngo na, nagpawro hayahay kayo. Nahiling ko. Among other things, si Kuya Noy, baga sa chairman kan TBN, ano po? Yeah po, opo. Among other things, saroman po siyang active partner kan sa itong diocese, sa kanakol naman na of course with Ate Brenda, kanakol po mga activities and programs. Iyo baga so po, all the best tabi and our prayerful blessings for more long life, for longer life and health and better health kay Kuya Nonoy. Yes, halos po kaya padre ang buhay kay ning magagum na ini, apera kan sa PBN, sa network, puda sa diocese. Yan sendang kuan, yan ang senda talagang kuan, ini partisipasyon permi. Sa satuyang mga aktibidad kan simbahan. Okay? So anyway, tabi padre, punanta na po sa satuyang discussion ngunyan. Ano po ininak Diocesan Commission on Ecclesial Communities? Ano po ang mission kaini sa satuya pong diocese? Ang Commission on Ecclesial Communities, saro po ini sa mga commissions kan satuyang dioceses, saro sa 8. Pero pwede tang masabi na sa 8 komisyon, yun yung pinaka-sentro na komisyon. Okay. Ang worship, ang buhay kan pagpangadji asin pag Santa Misa, yun yan ang pinakahalangkaw na gawi kan sa tuyang pagtubod. Pero biyan yaon, dahil pwede mawaran misa, mawaran simbahan. Yeah. Pero sa tuyang dioceses, para masabi na igwa man agad kitang strategic plan, igwa man agad kita nin gustong mangyari sa church renewal,
iyo po ini ang defining commission in ecclesial communities. Ayun. Ang mission niya, build and sustain the communion of the faithful Opo. into life-giving communities witnessing to Christ and His gospel. Ang buot sabihin po kayo ito na magmukna, asin magpadagos, magsustener nin mga komunidad. Aha. Sa itong diocese, napunta ka ini sakop. Sakop. Sa radit na komunidad din pagtubod. Yan. O sa konteksto kan simbahan sa Pilipinas, ini po ang pig-apod na BEC o Basic Ecclesial Communities. I see. So, yan. Okay. So, ang trabaho niya po, iyon ang mag-oversee, magpasiguro na sa mga parokya na nangyayari po yung mga saralit na komunidad din pagtubod. Apo. Kasi natatabangan, sinatanganin sila magpadagos, magtalubo, magdakol. O, yan po ang pinakatrabaho niya. Opo. Ang ano po, officers sa ngunyan, Opo. right now, sa tuyang chair, si Father Tony Pet o Antonio Padro Balyares. Okay. Siya po ang currently pastor man po siya sa parokya kan St. Anthony of Padua Parish, Balogo. Ponso pala, sorry. Ponso, baka siya Balogo. Pulangi. Ponso Pulangi. Oo. Tama ba kung St. Anthony siya? Yeah. Another, basta po Ponso Pulangi. Si Father Tony Pet Balyares, ang co-chair niya po si Ate Glenda Vader sa Tabaco Parish man po siya. Ayun. Ang paabot na bagong chair kan commission starting January, si Father Levi Euprepes Kitasol. Ang currently po siya pastor kan Magnito Parish. So nagpiesta pa man po sinda kasabay ka na Ligaspi. Iyo. Sarabay po sinda magpiesta. Yan. Opo. Subidat po padre na sabi mo kasubago saro sa sabi nga ni pinakalaman kan sa tuyang mga commission sini, and then ining kun sa bubugtak na nga sa tuyang diocese ining saradit na komunidad din pagtubod mission team asin po ecclesial movements and in communities. Ano po ang gari para po mas masabutan kan sa tuyang mga nagadangungo niya? Ano po ang gari pinaka direksyon kan sa indang trabaho na magkakaigwa po nin sabi nga ni automatic na connection sa tuya tabi ng mga Catholic faithfuls tabi padre. Opo. Ang rason kung natatasya ang sentro kan sa tuyang pagpaplano. Tapos sabi ko sa bago, may pagbaba kung gustutan ng church renewal, iyon yan sa tuya na key commission. Iyon hulita ang katuyuan kan simbahan sa Pilipinas, kaytong 1991 nagkaigwa ki pagtiripon ng mga pamayo, bakusan ng mga padi o madre pati mga laiko, ang apunta kay ni Second Plenary Council o PCP to ang apod. Saro sa mga kinaluwasan na sabi ni na direksyon kan simbahan sa Pilipinas, speaking of directions, yun na mag-ining pigapod niya new way of being church. Iba agud ang dala ni pagiging simbahan sa paagi nga ni kaning mga BECs o saradit na komunidad din pagtubod o basic ecclesial communities. Yan, ano ang gibok ang BEC? Ano ang gibok ang sakop? Sa satong diocese, ang brand tag ang BEC sakop. Ano ang gibo ninda? Enot na siguro mapaduman ako sa experience kan mga taong yaraon digdi. Opo. May prayer meeting po sinda. Nagtitiripon sinda para magpangaji. So, ut sabihon, apisar kan pagsimba kada Domingo, igwa pa sindang nagtitiripon pa sinda para magpangaji. Tapos may faith sharing, may Bible study. Okay. So may Bible study. Tapos pag sa indang ginigibo, kumbaga nagmamature man o nagtatlalubo man sa indang komunidad, so nagpapadagos sinda sa pagpangaji, sa paghirasirasan, sa pag-adal ng Biblia, igwa pa sindang mali-discover nakaprograma man ini na mga bagay na pwede panindang maginibo, lalo na itong pagtabang sa kapwa ninda, limbawa bangya, lalo na kung sa mga buro-barangay nagkakatiripon sinda, dahil man mawara po ang may pangangaipo, lalo nga pandemya. So, yaon dyan sa pagtarabangan sa Lambang Saro. So, ano nang yaon dyan? May tulong ng elemento kitang nasabi. Prayer, study sa Bible, and then service. So, pagtaraba sa Lambang Saro. Pero pesar ka yan, bakusa na pagtabang sa kamiyembro ninda, kundi man sa wider community man. Dangan, dahil sa tuyang ginibo,
para masustain na rin ng mga saradit na komunidad ng pagtubod, nakabase siya sa mga kapilya. Yun. Yan, kaya kitang kapilya model. Opo. But sabihin, di ba nga pong kada barangay sityo may mga kapilya yan. So, duman sila nagtitiripon o pwede man sila maggarong-arong. Pero ang sentro kansay ng buhay, pag may schedule din misa, maduruman sila sa rabay. Lalo na sa mga barangay na, sa mga parokya na dakulo na barangay, dahil kaya mag-weekly mass. Ang sa kuyang parokya, 5 man sa ng barangay, Yep, I can do, weekly. So Sunday mass, may tulo ako pag Sabado yun, tulong barangay. The rest yaw naman sa pagdomingo. Pero bako gabos na parokya kayang mag-ipo yan. So sa mga panahon na daing misa, yaw ng prayer meeting. Nasususteneran sa indang pagtubod. Natatagin ibot tayo ni, ninhulit nahiling ta na an Kristiyano magtatalubo kung miyembro sa ning komunidad. Pakaluwas sa pamilya, lampas sa pamilya, tas siyempre mas wider community, may engagement man. Pag-abot, so parokya ko ma-provide kayo ni kaya lang sa ngunyan, ang sa itong mga parokya, guro ano man yung kasadit, takulao namang giraray siya. Takula na siyang maraya sa tuyang mga parokya. So much so na impersonal na ang relationships. So pag magsimba ka bagatabi, dahil mo naman bidbid kadaklan ng mga para simba. Tama. So ang gusto mangyari giraray na makasabay, makalaog maging miyembro giraray ang mga Katoliko nin mga sa komunidad. As in, ang the way to go, ining mga saradit na komunidad din pagtubod. So yan ang idea kayan. And along the way, ma-develop pa sinda like bilang sarong komunidad, igwa man pig-upod na, siyempre maayos man sinda kan mga facilities kan kapilya, kaya may temporalities, may mga igwa man sinda pigpapakaray na yan. And then, mahiling ta na may mga grupo na mas komportable kung sinda couples, mga mag-aragumagum. Lalo na kung ang grupo na iyan, may mga pamilya, so mahiling maninda na may need man for family and life. So, yan, alapos, paminsan nga yan, mga grupo, igwa man ng mga grupo na mas komportable kung ang mga grupo na ining mga prayer groups na ini. Halimbawa, mga jóvenes, mas komportable sila kung ka-age group din dan mga pagkiripan nito. So, araw ka na nangyayari sa ang idea kang sakop. And so far, dahil lang ako kang datos, pero dakul na po ang sa tuyang mga sakop. Yun naman kita nag-organize ka ini. Pero tinungkusan tananggan sana na masuportahan sinda kung ngunyan starting about 10 years ago. Padre, pwede pong maraman kung ano yun ng mga ecclesial movements and communities na recognized kan sa tuyang simbahan. Dakulo bagagutang nadadagog dyan, di ba? Ano po ini? Sige po, go ahead. Officer po kaya sa sakop na sa mga homegrown, pig-organize kan mga parokya, sa mga puno barangay, sa level kan parokya. Igwa man kitang pigmimidbid na mga communities of faith, ecclesial movements and communities na naglalaog sa satuyan diocese, so ibangani, digdi sa satuyan diocese pigmukna na nagpa-function in siring man, nagtataunin experience in komunidad, o nagtataunin komunidad mismo sa mga paratubod, lampas sa Sunday, church going, pag-usan na sa pagsimba, kundi nagtatao man sa mga komunidad. Kasi hindi ko kita nagkapirang mga recognized. Bako po, hindi po exhaustive na. So, sa ngunyan, so mga naghagad sa tuyan ng recognition, as in pigmimidbid kan sa itong dioceses. Pero bako mo sabihin na hanggang digdi na lang kita ko ikaw dyan na palaw pa ning grupo, mag-apply sa tuya, kung nahiling ta na maray, inaako taman. Kayo nga ni, anything to help our faithful grow more in the faith, welcome na welcome ta. Ang mga pangaran po kan mga grupo, alphabetical one order rin, bako man according to siyempre sa walang A, B, Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals. BCBP. Yan. Pero member ka tabi digdi Member ako dyan, Padre. Member ako dyan. Member kami dyan. Member pa lang kita mga bro. Dili kami sa Legazpi area. Yan. So member pa ako nga po, member man ako kang BCBP yan sa Kuyang Enot na community. As in chaplain tagang kita ngunyan. Sunod naman ining mga charismatic renewal movements. Kunya ng charismatic renewal movements, loose grouping sinda in mga covenanted communities, mga charismatic communities na parish-based.
I So igwa sa see. katedral, igwa sa Bakakay, igwa sa ibang Oo. mga lugar. So ano sinda, nagkakatiripon tayo, igwa man sinda nila pinagdianuhan. So nauso ang charismatic around ano ba, late 70s, early 80s. Iyo po. All the way to the 90s. O yan. So, dakul pangunyan po yung mga charismatic renewal movements na yun. Kung minsan, napot sa the covenanted communities. Kung sabihin, Yeah. tantaya na sinda, igwa na sindang covenant with the Lord. Yan. Ang sunod pa, ini pong Couples for Christ. Yan. Minimidbit sa Couples for Christ Global, pero sa tuya, so original po ining Couples for Christ. Yeah. Ano? So, bitbitaan sa indang, siyempre, nagpon sinda sa mga mag-aragom, pero ikuha naman sinda para sa mga hobenes, so Youth for Christ. Yeah. Mga day pa, madali na mag-agom, pero day pa, bako naman na medyo, young adults, Singles for Christ. Singles for Christ. Then, so mga aki ninda, kaining mga mag-aragom, Kids for Christ. So, tama ba yun? Children, Kids for Christ. Kids for Christ. Oo. Tapos ikaw man sinda for widows and widowers, ikaw man po sinda. So, Couples for Christ. And then, minimidbit naman ang Divine Mercy Apostolate. Wow. Dakula kung para Ang Divine Mercy Apostolate, minimidbit ta siya. Sabi sa Satuyan Diocese, garo aning Divine Mercy, may duwa siyang affiliation under the Commission on Worship yan dahil Opo. sarap po siyang devotional group. So, may centers in sa devotion Divine time. Mercy. Of course, Divine Mercy, 3 o'clock prayer, tapos so Divine Mercy Sunday, of course, so Promise ni Jesus kay Sister Faustina. Opo. Pero pigmimidbid naman siyang ecclesial movement, sarong siyang community, dahil kang hiniling ta sa indang buhay bilang grupo, igwa man sindanin prayer, igwa man sindanin study, Bible study, as in igwa sindanin services, yung pagtarabang, Opo. outreaches. So, community talaga siya. Bako lang talaga siyang titiripon para kumbaga magparangadji ano. And then El Shaddai, siyempre, dahil takalingawan El Shaddai, DWXI Prayer Partners Fellowship. Opo. So El Shaddai. Mariman yan. padre na namin sunta iyan ta. Ang El Shaddai kaya ibang paghiling kan ibang Katoliko. Ang hiling, di ba? Maski yan, ako ka ito kang kulangan sa kong kaaraman. Ang paguna ako kan, ibang relihiyon. Ibang reliyon. Iyo, tayo ba, naiba man baga ang Mike, naiba man baga because of Brother Mike, ano. Pero, Ay, yan, opo. mas maray na nakaklaro mo niyan. Ang El Shaddai is a Catholic group. Ay, opo. Di ba, opo. padre? Oo. Oo. That's, kung isipon nga, we have also to be proud because Brother Mike is a Bicolano. So, Yeah. Bicol din yan na, El Shaddai. Yes. Opo. So, ang El Shaddai po, nagtatribe pa manggiraray sa tuyang mga parishes, sa ngunyan. So, sabi mo nga magayon ito sinabi mo tabi Opo. Henry na garo na iiba. Sa katunayan, pag maglaog ka sa kada grupong yan, garo yan na iiba kada saro yan sa nilisindang style. Yan. And then you have the new one. This one is also centered on a personality, pero bako man sa sentro. Light of Jesus Family. Ayun. Ang LOJ po, paspidbid sinda. So grupo ngayon ni Bo Sanchez. Yes. Iyo. Actually, na si Brother Bo. Actually po, masikat si Brother Bo kisa LOJ. Opo. Pero that's precisely why Kirigma. yung pangaran, Yeah. Jesus ang center. Yeah. So aki ko ngani padre. So eldest kong aki. Pag Sunday, nandangog. Ano nga para dagog munaan nga si Brother Bo Sanchez. Ano nga niya ako? Basta nga si Brother Bo. LOJ pala ini. LOJ. Magayon ang sa indang ang manner. Ako, believe ako sa because I'm also in a way shepherding them. Yeah. So eldest ko follower niya eh. Follower niya sa eldest ko eh. Kanda ito also ang mga modular. Opo. Ang sa indang prayer meetings, ang sa indang study, modular na. Yeah. And Totoo. then online na. And then may videos sinda. Kumaray sa community na ini. Small community pa sana po sinda ngunyan. Yeah, pigbabantayan ko. Baka ganyan ko iba ng reliyon na yan. Ay, si Brother Bo, Catholic ini. Pero ilang makusog tabay padre ang karisma niya sa mga youth talaga. Yan yung mga teenagers. Yes. Opo. Mga singles na mga tao. Makusugon ang karisma. Yun po ang halos yun ang demographic kaining grupo. Yeah. Opo. And then you have the Missionary Families of Christ. Ang Missionary Families for Christ is a new name, pero po bako siyang bago. Opo. Dati na po siya. Medyo bako magpagdawag, pero nangyari, nagbunga ini dahil sa split within the Couples for Christ community. So dati po sa FFL, parang may Couples for Christ for Family and Life or Foundation for Family and Life. Pero ngunyan,
change names in the Missionary Families of Christ. Opo. So still couple man giraray ang pagiging couples giraray ang sa basis. And then you have the Neo Catechumenal Way. Ayan. Sa mga parokya, Neo. bido na maray ang Neo. Yes. Si Manay Merlica, sila sa gadang itong ngunyan, miyembro kang Neo. Yan. Dago kita mga paradangon na Neo. Yeah. Oo. Mga very active, pagkagaga. Nakakuha na. Ratabon magmarata, ang mga miyembros kang Neo. So, igwaman sindang paagi, nin pagtiripon, magayon na ng nindaan sa indang celebration of the word. So, institutionalize yan. So, may Bible sharing sinda. And then, may Eucharist, nagtitiripon ka prior kan pandemic. Bid sinda. So, mga dahil man nakakamit-bid, pag nadungawan, ay, hindi pa lang niya sa grupo, nag-sharing sinda kang wine. Yan. Tapos may liturgy man sinda. So, okay, yan man. Pero yan mga, I do not do justice to the identity of this group. Yung mga description ta. Opo. Pero mas in-depth, pwede taman sinantawan mas in-depth na pagkuro. Pero paramihan trust, yan una. And then may bago po kita, ang last na po na recognized is homegrown po iniman. Opo. Tulay Kalinga ng Panginoon, TKP. Ayan. So, grupo man talaga siya. Hali man sa formerly mga BCBPs, pero local na po sitang grupo. So, ini po ang mga, kung ikaw pa rin mga grupo po dyan sa mga nagdadangog sa tuya na Catholic ecclesial movements or communities, kung dahil nindo aram kung bilang kamo di just ask. Yeah, correct. Gusto mamigbidan. Pero dapat man talaga po mamigbidan. Tapos man makakalaog sa mga parishes kung daing kung apod kayo ni pagmidbid ka sa tuyan diocese. Opo, may text po ni Padre ka sa bago habang nag-uurong kitang doon. Sabi niya, good afternoon Tabi Henry Father Rex. Agree po ako naman sa sinabi ni Padre na may kanya-kanya talagang karisma ang mga ecclesial communities. Only that, gari nagsikat po so El Shaddai, tapirming nasa TV. Ako po talaga, pag una ko ka ito, iba sindang relihiyon. Pero nadadangog ko na sa mga discussions nindo sa mga radyo na inipalan sa man na Katoliko. Kudos to Brother Eddie Velarde ng Catanduanes. Yes? Yeah. Opo. Okay. Totoo po yan. Opo. Ito, another one, Padre. Sabi niya, good afternoon. In case po baga na may sarong grupo na gustong mag-create, na gustong mag-create ng ecclesial community, pwede daw po yan, as in, paano daw po ang proseso? Just asking, sabi niya. Sige po. Alimbawa, may grupo ka mo, kasi yan ang idea kan sakop. Opo. May grupo ka mo na gusto nindo magparangaji. And first, ang inot po pa kaya is ang simple series, yes. Yeah. Pero bago po ang diocesan na pagmidbid o araw kayan, but sabihin, tunta ko lang sa indong scope. May scale ang sa indong grupo. Kay po ng diocesan. Yeah. Pwede man po na group of friends, you come together. Yes, yes. Magpangaji. Tapos, along the way, mahiling po nindo na sa prayer, kung devotional man yan o ano man, mahiling nindo na gusto pa nindo magraro. Importante na mag-adal. Ang karahayan po sa Saturn Diocese na ikaw kitang mga modules na inahanda na para sa growth kan mga ini. So, importante mag-adal. Tapos, itong weekly prayer meeting, ikaw kitang mga materials na pwedeng magamit. Like reflection sa Biblia, kanakaaging Domingo, sa Gospels. So, pwede po yan na gamiton bilang patugmadan. So, mapun po kita dyan. Pero, magayon man na may ikaw po kamong spiritual director. Yes. Either a guidance. priest or a religious assister na pwede po nindong mas magano yung magiya po sa saindo. Masika pong mga padi, may sa diri ikaw kaming mga spiritual director, personal. Po. So, ang mga grupo na ini, ikaw dapat sinda kinag-guide man. May mga leader, ini mga lay-led ini. Pero ikaw sindang mga moderators, spiritual directors ng mga padi. So, yan po yan. Yeah. Pero bago mag-isip kita kulang grupo, punan muna sa pangaji. Siyempre, discernment. Mag-prayer muna. You establish po na magpatuod na may coming together, regularity. Tapos magpatabang, yaon lang po kita na pwede magtabang, may mga pwede kita. Bawa, kung asayin ka mong lugar, so sa indong parish priest, o kung bako ka mong harani duman, gusto magpatabang, magsabi lamang tayo endorso,
takulang bagay po yan. Magayon po yan na Yeah. katuyan. That's the point of the sakop. Yeah. Na maging kamong sarong sel na sa rabit na komunidad. Oo. Yan kaya padre na BEC na iyan na actually nagda kami ka ni Ma'am Brenda sa Lubao, Pampanga. 2 weeks kami dumaan nag-training siguro mga aloy na mga 10 years ago sa Lubao. Nag-training kami kaya na medyo na nasasabutan ko yan na sakop yan na mga cell, di ba? Mga cell sa kada, di Yes, ba? opo, oo. Sarong komunidad na nagkakaminuutan, mga yan ang Yes, komunidad, yan. sarong community yan. Kaya medyo may idea ako kayo. Magayon talaga kung na-organize siya sa kada parokya, di ba? Sa kada parokya. Pero gari araw ko kanina padre, may kun ano, may formation, di ba? May formation pag ma-create ka mga araw gani. Opo. May formation to guide them. Takaling tapos na nagtiripon. Ano nga pagtiriponan ta? Oo. Usually kaya mahapot. Dahil man nga kami pakaisi masyado sa Bible. Sige po kitang tinataon na precisely naagihan ta po ka nakaaging mga several weeks ago sa discussion ta sa Christian education. Igwa rin biblical apostolate kita na subcommission. Precisely po para dyan, matabangan sinda sa side ng Bible study. Yeah. May nagtataw ito ng training. So yan, igwaman na pigbilog ng mga formation module para sa luway-luway na pagbuild kay ni. Of course, ang pinakamadali, magmiyembro sa ano man na ecclesial movement and community. Sa sinda mismo, Yes. may sadiri ng Igwana. whole system of teachings na napod kayo ni approved naman kang mga authority sa simbahan. So yan man, pero sa satuyan diocese naghahabol po kita, igwa naman kitang mga modules, igwa naman kitang mga guides para papapusog ng gandang community nila. Iya po. Sabi kan text na, good afternoon Hen at saka Father Rex. Kundi po ako nasasala, ang bawat ecclesial community, igwa ang kipigakandak na mga LSS like BCBP. I do not know sa iba, pero iyang gari ang formation ninda. Tapos, may mga baptism of fire na pigsasabi, parte kan sa indang organisasyon. Reaction tabi, Padre? Ay, opo. LSS. Pero depende sa grupo. Tama yung sinasabi depende sa grupo. LSS, ang buot sabihin ko ng LSS, bako po yun so kanta bagang narumbukan. LSS kaya. Na LSSSS kita. Ay, ito, last song syndrome. Yes. Ano po ito last song syndrome na LSS kaya kita. Ano po kayo Life in the Spirit Seminar. Yes. Yeah. Opo. Ang Life in the Spirit Seminar, kinukundisi rin ka nagkapirang mga ecclesial movements like BCBP, Totoo. Couples for Christ. I'm not sure, garo sa ME, so Marriage Encounter, Igwaman. may grupo man sinda. So, iyo po yan, pikukondisir ninda yan. Yeah. Pero igwaman kita nin saro pa. Tapos sinabi pa nga ni na parang makalaog ka nga dyan, magiging member, maagi ka ito. Yeah. Pero as LSS po is just one experience, one day, 2-day experience. Halipot sa na, ang mas intensive ng ganda pag naglalaw ka, so bigaapod ka na Couples for Christ na CLP. Yes. So Christian, Christian life. evangelization. Yes. Totoo. Christian Life Program. Yeah. Opo. So maagi kang una sa siring, tangali na mainog-inog sa mga formation niya bago mag-regular prayer meeting. Opo. Magsabay ka sa regular cell activities. Yeah. So, sabi ko, Neo Catechumenate, igwaman sina, po rin evangelization. Several weeks man yan. Iya po. In study. Iya po. Sa satuya, para sa mga sakop, so bako member ka ining mga ecclesial movements, so mga home sa parish, ang satuya ino-offer is PREX. PREX, iyo po. Paris Renewal Experience. So pagkatapos mag-PREX, so PREX po is a 3-day activity. Pagkatapos pag-PREX, ang idea, magiging sindang members ng mga community. Kung sigwa ng sinda man ang sakop, magiging mabibilog man sinda. So ang PREX, Paris Renewal Experience, also Cursilyo. So gusto pa magano sa Cursilyo. Pero bihira naman yan sa Cursilyo. Mapasiring, sinda. Pagkatapos sinda mag-PREX, magiging na sindang members yan, magibo naman yung community, catered for them. So iba-iba ang mga pangaran sa Couples for Christ, sa Kapod Household. Yes, totoo. Sa BCBP, Action Group. Yeah. Igwama na cells. Tapos I think sa community, sa Neo Catechumenate. So mga araw po kayan. Opo, ano Padre, pwede kong i-upload sa imo. Anyway, ito nangyari man ini, may mga naigaw ko na dangog. Sabi niya, good afternoon, Tabehen.
May mga instances po kaya baga na din nagkakaintindihan ang iba-ibang mga religious groups sa tuya na mga Katoliko. Paano daw po yan mamomonitor asin, mamimaintain na maiwasan ang serilosan, Father Rex Tabe? Okay ba ang hapot niya, no? Okay ang hapot niya. Ang simbag ko dyan, ang enot na simbag, si San Pablo mismo, pigsurat niya yan, limbawa sa simbahan sa Corinth, so first letter yata ito sa Corinthians. Opo. Sinabi niya yan. So mag-iriwal-iwal sa loob ng simbahan. Kaya ito pa ba nangyayari na po yan? Jesus, talaga? May ever din pala. Iguana talaga, Padre. Ano nangyayari na? Ako po sa bagong phenomenon, parang ang tunay po kayang community, ako community na pralastikan. Yeah. Ang first level kang community, po, sa buhay, pag yaong ka na sa buhay kang community, ang first level kang community. So, abo mo nang gad makakulog gibuot. So, relikayan baga. Relikayan. Minsan nga may nakulga na, nakukulugan na ako magano ta for the sake of peace. Pero ako pa ito mature na community. Ang tunay na community. So, nag-agi na nin mga kumbaga mga agyat, nag-agi din kanipisila, tapos nagtarunubo na. Tataw na mag-handle ng conflict. Ako na nagdudulag duman. So parte po yan. Ang kadua akong simbag po dyan kung paano makuha ako sarong mas matibay sa kuya sa BEC, si Father Joy Barha. Ayan, okay. Pastor ko niyan kanta ba ako, pero ako lang mga siya inagihan. And sabi niya, pag may nag-i-rewal ngaya, may nausip sa kuya, tapos mahali na ngaya ako, Father, ma-resign na ngaya ako. At sa iyang advice, dahil ka mag-resign, dyan ka matalubo. Iyo. Pigulo ka na, pero magulog sa boat. Pero actually, that's the point of the community life. Yung mga, we are asking people. So, pag midbit mo na ang lambang saro, maabot ang punto may mga day pagka-uruyonan, sa siring. Pero kung tunay kitang Kristiyano, hindi ta gagamito, hindi kita madulag sa conflict. Kundi, na gagamiton ta sa tuyang pagtubod. Tangani na bako malampasan kundi matalubuan ta ang siring hindi magkusog lugod ang respeto as in pagkaminurootan. Yes, mas maray nga ni po ito sabi ko kasi bago mga daing pralastikan ipahiling sa tunay na ugali pagkatao ta nganing gari mas madaling masabutan kang kada miyembro, di ba Padre? Opo. Oo, di ba? Takon nagkikipagplastikan ka, dahil maaram kung dapat tamang approach sa imo, lalo nang nagkakaigwa ki problema. So, pag nagiging matured na organisasyon, saka po talaga minaluwasan mga araw ka na bagay. Anyway, maski pa lang ka ito sa istorya, talaga igwa nang nangyari kaan pa. Di ba? Panahon pa ka sa tuyang mga apostoles, mga disipulos, kan sa tuyang kagurang na. Okay, Padre, magbe-break muna po kita. Tod-tod po, babalikan ta, di ba? Pang istorya po, sa muyang programa with Father X. Hindi po sa tuyang programang Lakaw Maghira. Magbabalik kami alas 3:42 nin hapon. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang parol, handa ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Siyudad Caligaspi. Oh yeah, Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Siyudad Caligaspi. Glenn Casulya.
kasulya. Kahit nasa trabaho si nanay, may breast milk lagi ako dito sa bahay. Ang sikreto ni nanay para tuloy-tuloy ang pagbibigay ng breast milk kay baby sa unang 6 months at breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas kahit wala siya. Nag-e-express si nanay ng breast milk habang nasa trabaho. Parami na ng parami ang mga nanay na gumagawa nito para kahit umalis sila, walang mintis ang pag-inom ni baby ng breast milk. Galing mo talaga, Nay! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vacunation. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Joey
Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Alright, balik kita digdi po sa tuyang mga tugang lakaw maghiras. Kaya ba po si Kajusisis na Father Rex Arjona. Hello, Father Rex. Hello po. Ayan, yan. May text po digdi, sabi niya, hen, pakihapot po kay Padre kung ang Mother Butlers Guild, NCWL, bako po Ecclesial Community. Padre. Ay, thank you. Apa. May magayon po yan nahapot dahil paminsan-minsan nahapot man po sa tuya. Yeah. Igwa pa po ni iba pa mga organizations na data na mention digdi. Apa. MBG, CWL, Apa. KOFC. Bako po restaurant, fast food, KFC yun. KFC Knights of Columbus. Yeah. Ay, okay. Holy Name Society, Yeah. ano pa yan. Takul pa sinda po. Well, ang apod ka yan is sinda po sa mga nainot na mga grupo sa satuyan simbahan. Ang apod sa inda dati CMOs, ano mga CMOs. Makuha nini ang militar nagagamit mga CMOs. Nagulong kitang mga acronyms CMOs at mga bako siya Civic Military Operations. CMOs Church Mandated Organizations. At one point, magayon man maraman kan mga naginan yung satuyan. At one point, siguro sa tuwing Diyos na around the 1950s, early 1960s, ikaw po kita ikaw movement sa simbahan na similar to this, pero inagininda sa pag-apod ng mga organization. Kaya pigmandato all the way from CBCP, so CBCP na ba sila katatay, so from the bishops sa National Conference, pababa sa mga dioceses, tapos sa mga obispo man, pigmandatuhan sa mga parokya na dapat ikaw kamo kaining mga organisasyon na ini. Kaya na po sa the church mandated organizations. Ayun. Among them is the Catholic Women's League para sa social action, social concerns. MBG sa nag-aataman sa worship, sa mga gamit sa misa. And then sa mga lalakihan naman, Knights of Columbus. Okay. Ayan. Dangan sa mga igwa panganing Legion of Mary, daughters, tapos may mga Children of Mary, sa mga kaakian na naman. So sa mga Legion of Mary, sa mga medyo teenager na yan. Sa mga kaakian, Children of Mary. So mga aki na lalaki na nagsasakristan, Saint Tarcisius. Dahil ko aram ko yung mga nakarumdum pagka-organization na ini. Ayun. Ngunyan na pod na Knights of the Altar. Ayan, Knights of the Altar. Mga Saint Tarcisius o Tarcisian Association. May sarong santo na aki na naging martir sa tapigkukwada so ostya sa iya. So ang apunta kay ni early groups na inis church mandated organizations. In a way, igwanin distinction ining mga bago, ining na-mention ta po kaso bagong linya, itong mga lista. Those are relatively recent. Tapos ikwasintanin sa diri man na DNA. May sa diri ng character, nature. Ano ang character ninda? Ito po bagang charismatic, may pagka-evangelical movement, Catholic evangelical movement. At one point in the 1960s, 1970s, lalo 1980s, igwanin movement sa loob ng Christian churches. Tapos spirit-led,
mas dikit ang emphasis sa mga structures, mas yaon lang sa spirito. Kaya so na-mention mo po kasi may mga baptism of the spirit. Yeah. Sa mga defining characteristics po ninda. So iyon ang pigapunta ng ngunyan sa tuyang dioceses na ecclesial movements and communities. Iyon. Tapos may Yun. distinguish na ito. However, everything naman po is in motion. Para mientras na may mga bagong grupo digdi na nagtutugma sa iyan, that in itself is a very rich conversation sa history kaning mga church organizations. Apo. Pero to answer the question shortly, itong mga MBG and CWL, dito sindapik sabay digdi, bako tahabot na sinda maging membro kan ecclesial movements and communities, kundi na dati na sindang nakalaag sa church structure. Yeah. Halimbawa, ang CWL, dati na sindang nag-i-involve sa mga socio-political activities, charitable acts, na bago pa man nabilog ining Commission on Social Concerns. Nainot na sinda sa mga parokya. Yeah. As in, supposedly nga may mga members sinda na members na kainiman ngunyan kan mga commissions na Very good. social concerns. So, MPG talagang embedded na siya sa Commission on Worship. Yun. Ang Knights of Columbus, technically, ang Knights of Columbus is a mutually benefit association. Maski sa nag-serve yan di ba? Insurance group. Yeah. Pero it's a very spiritual organization for Catholic men. Yeah. So may historical man siya. So Iya po. very spiritual, very Catholic. Yeah. So kung bago pa nauso ang word na social enterprise, yun na yan ang simbahan. Saro na ini para matawan social protection ng mga members, lalo mga working class. Nagpuri ni sa States, kadaklan ng mga immigrants na mga Katoliko, Irish, Italian, serious ang buhay, kaya puwan mo ki-insurance. So nabilog ini. Yeah. But along the way, magayon nga, na nabilog ang spirituality ng Knights of Columbus. So far, na pag ika-Knights of Columbus, most likely, sa ngunyan, kadaklan sa Knights of Columbus, Eucharistic ministers, extraordinary ministers of the Holy Communion man. So, naka-embed na si Tangunyan man sa worship in a way. Opo. But there is no, dahil man kinagsasabi po na bawal, we are hoping na eventually, ma-recognize tayo ni Kabus, pasiring kita duman. Para mientras ininguna so inabot kan natuya na classifications, Opo. pero bako man po sarado yan ng mga classifications na yan. Halimbawa na MBG, magkaigo talaga na bako na lang sinda defined kan sa ilang ministry na pagataman sa altar, kundi maging forma na sindang community mananggad. So why not? So yaon sinda ang ministeryo ninda sa worship, pero saro man sindang grupo. Tayo man nga sa tuyang direksyon na gustong mangyari. Iya po. Okay. Padre, ano po ang mga naging significanting accomplishments po kang komisyon na ini sa tuya patabing dioceses sa sayan ng pag-existir po sa satuyang komunidad? Opo, ang pinaka-top accomplishment in the last 5 years, ang kabus na parokya, kadaklan na parokya, with the exception of very few, igwa na pong pigapod na Parish Commission on Ecclesial Communities. Ayun. Good. Ining mga sakop na ini, dahil man maburot wa on their own, kay puhan dapat nag-aataman kan mga yan. Opo. So, yaon dapat ining mga Parish Commission on Ecclesial Communities, ang trabaho ninda, na matabangan na magkaigwanin mga barangay pastoral councils. So pag-form kang barangay pastoral councils, tapos pag-sustainer sa sainda. So pwede ba man sa accomplishment ining garo ang nabilang tapo of the 720 na barangay and 200 something 47 something na sitio, around 80% igwa na pong barangay pastoral council. Ay, wow. Dahil yan sa accomplishment yan kang ecclesial communities. Okay. Ang saro pa na ninda ining pagkaigwan information activities. Halimbawa, kung magayon ko ang mga parokya, halimbawa ako sa kuyang parokya, prior to the pandemic, iko kami schedule in monthly parish formation. So ining mga sakop na ining mga barangay pastoral councils na on regular days of the week or of the month, kanya-kanyang mga trabaho. Duman sila sa barangay niya, duman siya. Pero at once a month, tinitiripon ko yan, because in the information, may topic na sinasarabay. So, and then pag Lent and Advent, igwang parish recollection. Kaya lang, pag abot po kayo ng pandemya, 2 taon na, dakol ka kitang mga dahin na una na.
Okay, another accomplishment po. Dinudiretso ko na yun. Yeah, sige po, Padre. Number 7 na yun. Okay lang po. Ining apod na within the Paris Commission on Ecclesial Communities, may piga-apod na mission team, susakop mission team. Sinda talaga, ang trabaho talaga ninda na mag-form kaning mga sakop. So, tuturuan sinda. Limbawa, pagkatapos mag-prex, may i-assign sinda na sasabayan itong bagong formar na grupo, tangani i-facilitate, tangani na matabangan sinda para magtalubo, magkusog sa indang grupo. Saro sa mga measures na gusto tang mangyari, magdakul pa ining mga sakop na ining mga cells sa tuya. Ngunyan, kung bako man siya sakop, member man siya kan ecclesial movement and communities. So, dahil man pig-obligar, dahil na pig-obligar, dati may thinking na dapat kapos mag-membro kang BEC, magan sakop. Pero, if you look at it, pareho man sanaan halos ang katuyuhan. Iba lang ang paagi, ang karakter, na nagkakaigwanin eksperyensya o paglalakbay kay ibang komunidad, sarong salit na komunidad, apuera sa pagsimba duro Domingo na na-experience mo ang bilog na community. So at least member kan sakop yan ang sa indang main at least member kan sakop kung bako man membro nin EMC o Ecclesial Movement or Communities. Kunyan dangan syempre nagsabay man sinda sa mga oriented man sa mga policies on accountability of finance and all that. So kaiba man yan sa piga accomplishment ni Padre. Apa. Okay. Sige po, Padre. Okay na po? Kompleto na kita? Pagkatapos kayo, may recommendations. Alas 4 na. No problem po. Okay lang. Sige lang. Go ahead. Sige. May may ining grupo yun, kapag tasinda, pig process, and experience siya, may mga na-recognize sinda that moving forward for the next 5 years, hindi dapat mag-hire nin full-time diocesan pastoral worker. Iyon. So, dapat may nakatutok ng para sa inda. Dahil so mga padi man tawarin orientation, mag-assume na aram na kan mga padi ang mga ining So dapat perming may updating, igwang orientation man manunungod sa ini. Dangan mag-organize pa nin core team kan ecclesial movements and communities tanganing tumabang sa pag-ibo. Dahil na sinda obligado na mag-membro pa, kundi tumabang sa patasin na taratao naman, tabang sa pag-ano. Saturate all the parishes for sakop orientation. So ito talagang magkagabos. Dangan kumpletuhon pa, tapuson pa, dagdagan pa pakarayon pa sa mga formation modules na ginigibo and then initiate collaborative efforts among commission. So pagtarabangan kan mga iba-ibang commissions ang aning sinasabi tang sakop organizing sa mga barangay, kasi komunidad. Alright. Thank you, Padre. Eksakto sa tuyang tapos ko niya na hapon. Baka po may gusto kang isabi, parte po kan sa imong parting words sa tuya tabing programa ko niya na paghapon. Padre? Ay, opo. Naglaro nila ang piyesta kan mga gadan. Iyo mananggad. So November 1, November 2. Pasara po ang Catholic Cemeteries, October 30 to November 3. Tuluan sa tuyang pakihuron, magbisita na po nin Amay. Kung bago man, kung dahil makabisita pagkatapos. Ikadua, magpangaji bilang pamilya sa aron sa mga para sa mga namumutan ng gadan. Ikatulo, pwede man po, kung dahil makabisita sa sementeryo, pwede po sa mga simbahan at mga kapilya sa barangay. Duman ka mo magbarangay. Iyan. Okay, yan po mga tugang si Kadiocesis na Father Rex Arjona. Ako man po si Kadiocesis na Henry Maceda. Kami pong duwa minasabing Lakaw Maghiras. Goodbye. Iyan ang programa Lakaw Maghiras. Abangan giraray sa maabot na Miyerkules. Digdi sa DZGB. Salamat kan sa indong pag-antabay. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at Spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO
certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Class, siya ang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Ano nga yun, class? Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 4:07. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Sa giraray na malansar ni Nationwide Earthquake Drill ang Office of the Civil Defense o OCD as in National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Gigibunan 45th quarter online nationwide simultaneous earthquake drill sa Nobyembre 11, 2021 alas 8 nin aga. Hinagad kan NDRRMC ang publiko na makisumaro sa nasabing aktibidad para mapokusog ang kapasidad sa pagresponde sa mga kalamidad arog kana linog. Yan ang pangalas 4 bareta, halididi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod.